Didto ako ha La Paz, Leyte, kay para magpasa han amon baga papirmahan kan COP. Ay, kay napakaangas ngan dumaretso na la gihapon ako ngadto ha SCC. Kay tungod man gud diri gud talaga basta-basta nga diri harumamay kay nakasagupa ko gihapon han akon mga classmate nga mga gwapo ngan maghusay. Ay, diri gud man talaga harumamay. What is up sa inyo, mga katropa? Ako si Romel, OFW dito sa Pilipinas. Kay napakaangas talaga ng ating outfit check. Wow! Kay tungod man gud makadto ka police station han La Paz, syempre, waray ko gihapon upod, asya nagbiyahe na la ako diretso gihapon. Hiyay, diri gud man talaga basta-basta, ngan diri harumamay. Okay, pastilan, diri gud talaga basta-basta. Syempre, magsha-shoutout anay kita. Shoutout gihapon kan Edgardo Villisa nga ato ha Manila. Wow, para pamatron na ak. Shoutout gihapon kan Rufa May. O, di ba na-shoutout ka na? Kay tungod man gud, diri man gud talaga ini nahuman na amon mga asikasuhon nga mga kapapilis. Aba daw, kay diri gud man talaga basta-basta. Ngan diri harumamay, kay diri ka makagagraduate kun diri ka mag-asikaso it imo mga papeles. Ngan ayaw la kamo kapausa kun kay ano ako usa la nga kumadto, kay waray na ako magpaupod, kay syempre, mga busy man gihapon hira na diri gihapon ako madisturbo hin mga tawo. Wow! Pira ka oras ngan pira ka minuto, umabot na gihapon ako nganhi ha La Paz, Leyte, ngan pagkita ko an tindahan nira Kuya Wilmar Loya, waray man hira mag-abri ngay-an, asya baga kumadi la anay ako ngadi han ira gym. Kay baga nag-relax anay ako, kay baga mapaso-paso na akon pagbiyahe pagkadi ha La Paz, hiyay, diri basta-basta. Kay tungod man gud makadto man kunta ako kana Kuya Wilmar Loya han ira tindahan, han ira karinderya, kay para umorder ngan pumalit akon pagkaon, kay makaon akon pamahaw, kay waray man akon pamahaw. Asus, pagkita ko ngay-an kay sirado pa man ngay-an hira. Asya waray na ako maglangan-langan, ako na ini gin-asikaso nga amon papirmahan, o, nakikita niyo, kadakmol-dakmol la ito nga mga papirmahan. Salit kahuman ko pagpapirma, madiretso anay ako ngadto kana Kuya Wilmar Loya, kay bangin adto hira. Kay ako na gihapon ini susuliton, kay talagsa la ako makakanhi ha La Paz, Leyte. Ngan an akon pag-abot ngadi kana ate balay nira, baga hi ate la an akon ginkit-an, kay waray ngadi hi Kuya Wilmar Loya, adto daw kuno hiya han usa nga balay nira. Waray na ako mag-video pakadi han akon pagbiyahe ngadi han ACC, Abuyog Community College, kay bangin na kamo masumhan. Kay tungod man gud magkakami-ada kami practice, asya kumadi kami han amon bike group. Ngan an akon pag-abot ngani, nakit-an ko nira nga nira Ma'am Gian ngan ni Ma'am Sibiliano, kay napakaangas talaga. Balitaw kay samtang naghuhulat ako han akon mga kagrupo nga iba nga kay waray pa man umabot, asya kumadi la anay ako han iba nga grupo, nga nakit-an ko ngani hi Sir Pabrokis ug Sir Kasyong ug Gerald Septimo. Napaisip na la ngani ako nga, what if umuli na la ako kay waray man it akon mga kagrupo, waray man ini hira mangungulpot. Asya baga it akon pagkita it akon usa nga pari ngadi ha akon kasapit, namomroblema na la gihapon hiya it iya mga kagrupo kay waray pa man gihapon umumulpot. Oh, wow! Bike group yarn! Kay baga it amon pagkinita ngadi kan DC Talatayo, napakaangas talaga. Busy gud talaga gihapon hiya, waray na hiya magpatarantar gihapon han iya mga kagrupo. Bahala kuno ha ira. Nagpapasalamat gihapon an akon nga mga kagrupo nga umabot na gihapon hira. Asya baga kumadto kami han amon trial court. Kay para na gihapon kami makatikang ngan mahuman na ini. Kay amon man gud ini baga trabahoon pa. Ug syempre, umabot na kami nganhi ngan may-ada na liwat nakauna nganhi pag-practice. Asya baga kami na liwat it nasunod. Makayagan ka gud man talaga nga diri talaga basta-basta ngan diri harumamay. Salit pa man nagpapasalamat ako han nagpa-follow han akon page, kan nagla-like, kan nagko-comment, dinhi la nagtatapos an akon video. Damo nga salamat. Bye-bye!